Hoi anō rā e te iwi, kia tahuri ake tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Tuatahi e hoa, he pēhea ō whakaaro e pā ana ki te pūrongo a Te Tari Arotake Mātauranga e mea ana kāre ngā kura i te hāpai i ngā ākonga Māori? Oh, e tika atu wēra whakaaro e puta ana mai te reports, e, nā te mea e Scotty kāre he take hau tēnei, E rōrō atu te āhua pēnei tonu, nā te pai hoki e puta ā-waha te kōrero o te kaiwhakahaere o ngā kura, te tiamana e tika atu wērā kōrero. E, nā te mea e roti i a koe, i reira kē ngā kura pērā i a Waiū, i a Rākau Mangamanga, i a rātou o Ngāti Manawa, e whai atu, e tae atu ngā tauira ki ngā teitei katoa, He aha ai e tae pai atu i reira, e kāre e pai atu i wētahi o ngā kura? He tika tāu, ehara tēnei i te take hou. E iwa tau koe e noho ana hei Minita Tuarua i ngā take mātauranga. He aha te take e kirihaunga tonu nei, e raruraru tonu nei ā tātou ākonga? Oh, e nui atu ngā whakaaro, e kī atu wētahi o ngā kaiako i ngā kura māhitu kei te kāinga kē te hea, e kī atu wētahi ki, ki ngā pōri o ngā kura te hea, engari nā te mea e roti a koe, moe atu, e noho kaha atu ngā tauira me ngā kura māhita i reira kē te koi me te rongā hei whakatikatika atu tēnei tino nawe i roti a tātou. Mm. Pēhea te wāhi ki ngā whānau parekura, he wāhi nui ki a rātou? Oh, e nui atu te wāhi i reira. E moe atu koe, kāre te nui o tātou ngā matua e tae atu ki ngā kura tini, ki ngā wāhi pērā i a Wikitōria. Uh, kua tae atu te wā e whai kaha atu te whānau hei mau mōhio mō te mahi pai i roto te āhua o te mātauranga. Mm. Nā, Parekura, tō whanaunga, Paul Henry, me pana atu i a ia mō ake tonu atu? Oh, e pōrangi atu tōna puta ā-waha, tōna kōrero. Ahakoa e moe atu tātou, tēnei anō wētahi o te whakaaro o wētahi ki ngā, ngā, ngā tangata pērā i a te Kāwana Tianara, e, e kāre e tika e puta atu tērā mahi. Nā te tino pōhēhē e kāre e whai atu ā muri a te tika pai i te whakatikatika a to tātou Premier a Hone Kī. Engari, E kare e tika te korero rorirori a to whanaunga a Paul Henry. Mm. E whakaae ana koe ki te kōrero a tō rangatira Phil Goff e kī ake nei ia, ka mahue tā te Pirimia haukoti i ērā kupu tānoanoa a Henry? Oh, e tika atu tērā, e kite atu tātou to rātou noho tahi e kōrero atu, kāre e wero atu te kaiwhakahaere o te kāwana i te noho tahi rāua e kōrero. E, e, kei a ia te, te tūnga, Kei a ia te mana i te, i te, i te mekemeke atu te tangata mō tōna kōrero rorirori. E hoa, ko wai te tangata tika ki ō whakaaro hei kawe i te tūranga Kāwana Tianara a muri i a Anand Satyanand? Tētahi o te tangata whenua e Koti. Nē? He ingoa? Āe. Ko wai? Oh, e nui atu ngā ingoa. Meihana Jury? Oh, e tino tangata pai tērā. E tino tangata pai pērā. Tērā. Ka pai. E tino tangata e mau matatau ki te mahi o Pākehā me te mahi o tātou Ngāi Māori. Engari me tangata whenua rawa. Āe. Kia ora rawa atu koe Parekura e mihi ana ki a koe. Kia ora Scotty.